Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Se gorngv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh naaic, mbuo jangx jienv Ziouv nyei en nyei mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Ih hnoi maaih camv yiemc Ging-Sou nyei. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou daaih mbuo koi dauh Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc, Singx Nzung Sou 103 1 yiemc taux 2 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou 9 zaang 15 yiemc, Yaagorpc Sou 1 zaang 17 yiemc, E^fe^so Sou 5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi deix yie doqc fai gorngv mbuo oix mangc jienv janx nyei nzaangc nyei guaaic faang linh nor, mbuo zungv mangc jienv guaaic duqv mi'aqv oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Singx Nzung Sou 103 1 yiemc taux 2 yiemc gorngv, Yie nyei hnyouv aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 9 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc zingh nyeic naaiv, Yesu Giduc. Yaagorpc Sou 1 zaang 17 yiemc gorngv, Weic yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv lungh nyei nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc, yaac maiv maaih guinh dongz torngv zuqc hmuangx. E^fe^so Sou 5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, laanh caux laanh gorngv fai gorngv laanh caux laanh baaux. Yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Zeiz nyei oc. Maaih camv nyei ziex nyungc. Mbuo mienh waac gorngv weic maanc sic, mv baac Janx nyei waac gorngv yiem maanc sic. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc nyei, mbuo hnamv zaaic nyei, mv baac mbuo haih weic dongh mbuo buangh zuqc nyei haih laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh longc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic njaaux taux mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se mangc muonc deix Ging-Sou orqc hnangv nor. Ziouv aah! Yie mbuo zieqv duqv meih nyei en-zingh. Hnangv yie mbuo baaux nyei nzung ziex diuh gorngv nor, Ziouv aah! Meih nyei en gengh hlo haic. Yie mbuo jangx taux meih nyei en-zingh, yie mbuo gengh saauv maiv nzengc, saauv maiv hingh, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv nzuonx naaiv daaih zueiz jienv naaiv, bun cing Ziouv nyei en gengh longx haic yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo corc maaih qiex, maaih Ziouv bun nyei qiex yie mbuo, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, Ziouv yaac ken yie mbuo nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc meih. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, mv daan gorngv ken yie mbuo daaih naaiv gapv zunv buoqc zaangc, Ziouv yaac dorh yie mbuo taux mv norm deic-bung daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en-zingh, weic bun yie mbuo mv daan hnangv, Ziouv aac, meih ceix fuqv bun yie mbuo camv gorx, weic bun yie mbuo liouc meih nyei fuqv bun taux mienh, Zaangc Diex. Duqv zipv fuqv nyei mienh oix zuqc hnangv nor. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv, bun yie mbuo benx maaih en-zingh nyei mienh, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, yaac mv la'kuqv jangx jienv zanc-zanc jangx jienv Ziouv nyei en-zingh. Weic zuqc Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv ging jienv hnyouv, yie mbuo mv mbungh jienv, mv faix fim, nduqc dangv hnangv yie mbuo haih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Weic zuqc lungh ndiev maaih mienh camv ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Maaih mienh camv ninh mbuo mv laengz zingh meih, Zaangc Diex. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo gengh maaih ziex nyungc yie mbuo haih laengz zingh. Yie mbuo yaac maaih ziex nyungc yie mbuo horpc zuqc laengz zingh meih, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih hnoi, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haiz yiem m'normh nyei, bun Singx Lingh haih dorh njiec yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mv daan gorngv haih zipv, bun yie mbuo haih jorm hnyouv nyei zipv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Gorngv taux zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh oc, baamh mienh naaic ninh mbuo maaih i setv. Se gorngv mbuo bun nqoi nor, mv maaih mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maaih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh maaih i nyungc. Yiem seix zaangc mv gunv gorngv mbuo baamh mienh nyei maengc, mv gunv gorngv mbuo liouc nyei fuqv bun taux mienh zoqc fai camv, maaih mienh haih jangx duqv mbuo nyei en-zingh. Maaih mienh mv jangx duqv mbuo nyei en-zingh. Maaih mienh haih zieqv duqv mbuo nyei en-zingh. Maaih mienh mv haih zieqv duqv mbuo nyei en-zingh. Se gorngv mbuo bun nqoi nor, benx i setv hnangv nor. Mbuo naaic taux haaix nyungc mienh horpc zuqc zieqv duqv en-zingh nyei mienh? Se gorngv mbuo naaic taux mv joux waac nor, Yesu nyei mienh horpc zuqc zieqv duqv en-zingh, horpc zuqc maaih en-zingh nyei mienh, horpc zuqc zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Ging-Sou gorngv mengh nyei ninh heuc sienx Yesu mienh oc, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic mbuo sienx kaux Yesu, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Naaiv benx hatc nyei waac. Mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo zuqc maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh naaic biux mengh oc, gorngv taux gorngv mbuo sienx Ziouv, sienx Ziouv nyei waac nyei mienh. Hnangv Baulo ninh gorngv taux mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo ninh gorngv mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac mv laengz zingh ninh. Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc. Ninh gorngv jienv mv deix mienh naaiv ninh mbuo zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv ninh mbuo zieqv duqv naaic nyei, mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv laengz zingh ninh. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo haih zieqv duqv en-zingh nyei. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo haih zieqv duqv en-zingh, mv baac ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh mbuo zieqv duqv mienh nyei en-zingh bun taux ninh mbuo nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh fai gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh oix mbuo maaih en-zingh nyei mienh, zieqv duqv dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv, dongh mbuo mv zic duqv duqv en-zingh naaic hnangv nor. Mbuo duqv nyei dongh mbuo mv zic duqv duqv. Janx nyei waac gorngv oc, grace. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, yietc nyungc se mbuo zipv nyei se Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo mv zic duqv duqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux, mbuo mv zic duqv duqv naaic hnangv nor oc. Yiem naaiv Ging-Sou, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem Tin Deic Douh Sou mingh taux Laauc Yaangh Sou, buangv nzengc Tin-Hungh nyei en, fai gorngv Tin-Hungh nyei en-zingh ninh liouc bun mbuo naaic. Mbuo buatc baamh mienh oc, maaih deix ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en, maaih deix zieqv mv duqv Ziouv nyei en. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh Sou mingh taux Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc ziex nzaangc ziex setv nyei mienh, mv baac maaih i nyungc bun nqoi daaih hnangv nor. Tin-Hungh nyei en naaic mbuo buatc taux jiez gorn yiem dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Mbuo buatc cing nyei ninh nyei en yiem E^nden Huingx. Mbuo buatc cing nyei ninh nyei en yiem Aa^ndam caux Haawaa nyei maengc, dongh ninh mbuo zoux liuz zuiz, zuiz jaax-zinh bun ninh mbuo zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei nziaamv, longc saeng-kuv nyei ndopv tengx ninh mbuo gomv jienv ninh mbuo zuiz. Yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang, Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en naaic gengh hlo haic bun taux mbuo. Ninh paaiv oc, ninh laengz jienv gorngv oix paaiv Singx Dorn Yesu daaih njoux mbuo. Naaiv domh en-zingh nyei dongh naaiv oc. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, oix zuqc jangx taux Ziouv nyei en-zingh, dongh Ziouv zoux bun mbuo, dongh jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic, dongh mbuo mv zic duqv duqv naaic, Yesu Giduc. Zien nor, Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc, ninh zanc-zanc oc zoux longx bun mbuo, ninh zanc-zanc ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo hnangv gorngv sic naaic mbuo baamh mienh mbuo zieqv mv duqv hnangv. Mv zeiz nor ninh en hnoi-hnoi liouc taux bun mbuo nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo haih daaih taux naaiv, haih zueiz jienv naaiv naaic, yietc nyungc nqaengc jiex biux mengh taux ninh nyei en naaic, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qiex. Tin-Hungh longc nie nanv daaih bun ninh nyei qiex, biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih, maaih ninh nyei qiex. Mbuo maaih ninh nyei qiex dingc bun mbuo naaic, Tin-Hungh nyei en nqaengc gorx bun mbuo. Mbuo haih tauv qiex naaic, mbuo hiuv duqv naaic aqv oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo oix mangc taux i nyungc mienh. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Yiem Ging-Sou camv gormx fungc aqv. Ging-Sou gorngv camv nyei taux mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Baulo gorngv oc, mv taaih Tin-Hungh, mv laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh aeqv, ninh mbuo mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv jang yie doqc Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc nor, Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih mv daan hnangv, mbuo horpc zuqc zieqv duqv ninh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh, mv baac mienh mv taaih ninh, mv zieqv duqv ninh, daaux nzuonx ninh mbuo hnangv nor, mv taaih Tin-Hungh, mv laengz zingh Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv zieqv duqv en-zingh mienh aeqv, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo zoux maux ceng-hlo mangc piex Tin-Hungh. Lomaa Sou da'1 zaang, ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh, mv baac mv zieqv duqv ninh en-zingh. Yiem Lomaa Sou da'1 zaang naaic, mbuo buatc za'gengh dorngc gau Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gorngv ninh yiem tin-dorngh ninh mangc njiec baamh mienh, buatc baamh mienh mangc piex ninh. Baamh mienh zieqv duqv ninh nyei mv baac mv laengz zingh ninh. Ninh gengh yiem tin-dorngh nouz haic nor, ninh qiex jiez haic. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh nyei. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv jangx mbuo baaux diuh nzunc, yiem mbuo nyei nzuih, yiem mbuo nyei maengc, maaih nduqc joux dongh mbuo gorngv, mbuo zuqc gorngv laengz zingh. Mv baac maaih camv yiem mbuo mv laengz zingh oc. Lengc jeiv yiem mbuo nyei maengc, sienx Tin-Hungh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo gengh mv maaih ziangh hoc gorngv mbuo mv horpc zuqc laengz zingh. Yiem maanc sic mbuo gengh zuqc laengz zingh. Tin-Hungh nyei en gengh longx haic bun taux mbuo. Zieqv duqv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaic zieqv mv duqv Ziouv nyei en zingh naaic, mbuo buatc yietc fingx mienh. Yiem wuov Ging-Sou naaic mbuo buatc taux, mv gunv gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc nyei, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv. Maaih eix leiz gorngv, naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo mv zieqv duqv, yaac mbuo mienh waac gorngv zieqv mv joux waac ga'nyungc nyei oc. Deix baav naaic yie zieqv duqv meih nyei, mv baac yie mv laengz zingh meih, yie mv zieqv duqv meih en zingh, mv zieqv duqv meih zoux nyei sic. Naaic ga'nyungc nyei oc. Maaih mienh gorngv, o, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zieqv duqv nyei lorqc. Zieqv mv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv haih laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv haih dor-ziec Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv haih zaangc Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou 100 zaang da'feix gorngv, oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv Ziouv bieqc oc, laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh. Mbuo mv haih ceng Tin-Hungh, mbuo mv haih dor-ziec Tin-Hungh, mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh oc, se gorngv mbuo mv zieqv duqv ninh, mv zieqv duqv ninh en zingh. Yiem loz-ngaengc waac yie gorngv mv fingx mienh naaiv mbuo haaix dauh hiuv nyei. Mv fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh fingx oc. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Ninh mbuo mv jangx taux Tin-Hungh zoux nyei gong, mv jangx taux Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo maengc. Mbuo buatc taux mv fingx mienh nor, Tin-Hungh ginv ninh mbuo benx yietc fingx mienh daaih. Liuz mv daan hnangv, mbuo buatc taux nqa'haav Tin-Hungh dorh mv fingx mienh hnangv nor dorh, mbuo buatc taux nqaengc nyei. Tin-Hungh dorh caux ceix fuqv bun mv fingx mienh gengh camv gormx fungc aqv. Mv baac mbuo buatc taux se gorngv mbuo doqc taux yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang 14 yiemc taux 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx. Ziouv dorh meih mbuo jiex gamh nziex haic nyei domh deic-bung. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zoux nyungc Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv, ninh mbuo tov Tin-Hungh oc, ninh mbuo zuqc zoux nouh, tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv, Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo m'zing duqv buatc yiem I^yipv Deic-Bung duqv buatc 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic Tin-Hungh zoux oc. Liuz cuotv nyei ziangh hoc ninh mbuo buatc ziex nyungc mbuoqc horngh sic. Tin-Hungh lungh hnoi zanc dorh mbuonx oc, Tin-Hungh njang-laangc hnangv mbuonx nor dorh jienv ninh mbuo. Lungh muonz zanc Tin-Hungh njang-laangc hnangv douz nor dorh jienv ninh mbuo. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc taux. Mv baac ninh mbuo mv zieqv Tin-Hungh nyei en zingh. Ging-Sou ninh gorngv, naaiv se weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix meih mbuo, bun meih mbuo nqa'haav hingv duqv longx. Yiem Cuotv I^yipv Sou naaic mbuo buatc cing buatc nqaengc gorqv mv fingx mienh ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Hnangv nor, Tin-Hungh koi nqoi koi daaih bun ninh mbuo jiex, ninh mbuo mv zieqv duqv. Tin-Hungh yienc wuom daaih bun ninh mbuo hopv, ninh mbuo zieqv mv duqv. Tin-Hungh zoux ziex nyungc zieqv mv duqv. Zoux hnyouv ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix, ninh mbuo cai, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Jiex mingh mv gaengh lauh hnangv, Tin-Hungh dongh dorh ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo gorngv, O, mv dauh zienh dorh jiem dorh nyaanh daaih zoux zienh daaih zaangc. Gorngv naaiv mv dauh zienh dorh mbuo cuotv daaih zieqv mv duqv en zingh. Mv daan gorngv mv laengz zingh Tin-Hungh hnangv, daaux nzuonx corc aengx gorngv zienh dorh ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv, Cuotv naaiv yiem wuov zoux nouh. Mv baac ninh mbuo gorngv, Yiem naaiv nor, mbuo nzuonx wuov daic ga'yaauc saah? Yiem naaiv naaiv kouv gorngv yiem wuov naaic mbuo duqv nyanc oc, duqv nyanc fan-ziu tong hauv ziex nyungc nyei. Ninh mbuo hnangv nor gorngv taux yiem naaiv Tin-Hungh hnoi-hnoi bun ninh nyei njuov, ninh nyei maa^naa ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh goux liuc leiz nzengc, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv en zingh. Yiem Siang-Ngaengc Waac Baulo gorngv mv deix sic naaiv weic njaaux taux mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv en zingh yiem mbuo nyei maengc. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc taux oc, yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu longc, ninh zorc longx 10 laanh gomh huv baengc. Mbuo buatc nqaengc gorngv taux mv zieqv duqv en zingh nyei jauv. Zorc longx 10 laanh gomh huv baengc. Mbuo buatc mengh jiex gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix mbuo zieqv duqv en zingh. Yie doqc ndaauv dien nyei mv baac gorngv nangv nyei. Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc taux 19 yiemc gorngv, Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh yangh Saa^maa^lie Deic, mingh Gaa^li^li Deic nyei gapv-jaaix mingh. Bieqc norm laangz wuov zanc, maaih 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh buangh zuqc Yesu. Ninh mbuo souv jienv go deix nyei heuc, Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Yesu buatc ziouc gorngv mingh bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh wuov zanc, baengc ziouc longx mi'aqv. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Taux Yesu wuov, ninh ziouc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh mienh se Saa^maa^lie Janx. Yesu gorngv, Maaih 10 dauh zorc longx nzengc mv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Cuotv liuz naaiv dauh ganh fingx mienh, maiv maaih haaix dauh daaux nqaang daaih ceng Tin-Hungh fai? Yesu aengx gorngv mbuox wuov laanh mienh, jiez sin daaih nzuonx aqv oc. Weic meih sienx kaux yie, meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Yesu ninh zorc longx 10 laanh, mv baac nduoh laanh ninh mbuo mv zieqv duqv en zingh. Ninh mbuo mingh yiem wuov gitv lungh ndiev, ninh mbuo maaih mv nyungc baengc naaiv, ninh mbuo mv haih mingh nitv fatv mienh. Ging-Sou ninh se gorngv ninh mbuo souv go nyei oc, ninh yiem go nyei gorngv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo tov Yesu korv-lienh ninh mbuo. Yiem wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo maaih nyungc baengc naaiv oc, domh sai mienh oix zuqc zaah ninh mbuo baengc liuz, ninh mbuo se daaih weic zuqc maaih nyungc baengc mienh oix zuqc yiem lengc nyei, liuz nzuonx se haih nzuonx ninh mbuo biauv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo buatc ninh mbuo mingh jienv nyei ziangh hoc, yietc zungv baengc duqv longx mi'aqv. Mv baac maaih nduqc laanh mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Yesu gorngv aac, maaih 10 laanh zorc longx mv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Mbuo gorngv, o, maaih 90 gouv mienh mv zieqv duqv en zingh. Maaih nduqc 10 gouv fai 1 gouv 10 gouv nyei mienh zieqv duqv en zingh. Biux mengh camv nyei gorngv, yiem naaiv seix zaangc mv gunv haaix gitv lungh ndiev haaix doic mienh fih hnangv nyei, maaih mienh camv gorx mv zieqv duqv en zingh. Mv gunv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv, yiem wuov gitv lungh ndiev meih maaih nyungc baengc daaih mv maaih ndie zorc duqv longx, meih yietc liuz mv haih duqv caux meih hmuangv doic yiem fatv. Mv baac Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic yiem ninh mbuo maengc, mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv en zingh, ninh mbuo a'hneiv gorx mingh hnangv. Maaih nduqc laanh mienh, dongh mv zeiz dongh I^saa^laa^en Fingx mienh, zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Mv daan gorngv duqv sin zaangc nyei baengc zorc longx, duqv lingh wuonh nyei baengc zorc longx, ninh nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, nzuonx daaih ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv nzuonx daaih mbaapv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo buatc nyei oc, gorngv taux mv zieqv duqv en zingh. Mv gunv ndongc naaiv hnangv nor, mv daan naaiv, Yesu gorngv taux oc, maaih dauh bou mv kangv guangc zaeqv nyei waac-beiv yaac fih hnangv nyei. Yie nzuqc zunv gorngv hnangv naaiv ndaauv gorngv, bun mbuo buatc cing gorngv mv zieqv duqv en zingh nyei mienh aqv, mv haih liouc en bun taux mienh. Mv gunv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv, mbuo yaac mv haih guangc mienh nyei zuiz. Matv^tai Sou 18 zaang 23 yiemc mingh taux 35 yiemc, yie nzuqc zunv gorngv oc, ninh gorngv maaih laanh bou qiemx hungh 10,000 daalan oc. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaiv, yietc norm oc, mv nyungc daalan naaiv ndongc duqv mienh zoux gong 15 hnyangx mv baac jaauv mv sung gong-zinh. Bun cing gorngv yietc liuz yietc seix mv haih jaauv mv sung ninh nyei zaeqv. M'daaih hnangv mbuo nor, mbuo naaic zuiz-mienh, mbuo mouz laanh qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv. Zuiz zaeqv naaic mbuo mv haih jaauv mv sung. Mbuo mv haih jaauv duqv sung zuiz zaeqv. Weic Tin-Hungh nyei en nor, weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux. Weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu div mbuo, weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo tov, dongh mbuo nyiemc nyei ziangh hoc. Mv baac mv dauh bou oc, ninh tov ninh nyiemc oc, liuz wuov zanc hnoi naaiv, mv dauh hungh guangc ninh zuiz mi'aqv. Mv baac ninh mingh oc, mv dauh bou cuotv mingh yaac buatc ganh dauh bou, ganh dauh bou-doic. Mv dauh bou-doic qiemx ninh i ziex norm zinh hnangv. Mv baac ninh liemh zeih gox jienv mv dauh mienh nyei jaang yaac gorngv, Gaanv jauv meih qiemx nyei zaeqv bun yie maah! Mv daaih gorngv ninh gox jienv hnangv orqc, ninh mv buangv hnyouv. Se gorngv mbuo mv liouc Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc, aqc duqv bun mbuo haih liouc en bun taux mienh. Yie gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo hnangv wuom-guaengv, hnangv wuom-ginv nor, mbuo liouc Tin-Hungh nyei wuom, liouc Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc, weic naaiv Yesu njaaux mbuo daux gaux, tov Zaangc Diex oc, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv mbuo guangc mienh nyei zuiz. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv haaix nor, mbuo yaac guangc mienh nyei zuiz hnangv nor. Hnangv dauh mv norm waac-meiv fai gorngv waac-beiv bou mv kangv guangc nor, mbuo maaih ziex dauh mbuo hnangv dauh nor mv zieqv duqv en zingh. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz camv gorx, mbuo haaix zanc zoux dorngc mbuo nyiemc ninh. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc nor, mbuo longc mbuo nzuih nyiemc Tin-Hungh, mbuo zoux dorngc nyei, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei. Mv baac mienh zoux dorngc nor mbuo mv kangv guangc. Mienh zoux dorngc mv dien mbuo yaac mv kangv guangc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh aqv, weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Naaiv hnangv orqc, Baulo ninh gorngv taux setv mueiz nyei hnoi orqc, setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic maaih mienh camv gorx mv zieqv duqv en zingh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, meih mbuo oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en zingh. Mv maaih en zingh naaic benx yietc nyungc juoqc setv nyei, setv mueiz nyei juoqc setv nyei fangx bun taux mbuo mangc taux. Mv zoux cing-nzengc nyei jauv yaac fih hnangv nyei. So mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaiv mbuo buatc taux mienh mv zieqv duqv en zingh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei en zingh hnangv, pou-tong mienh nyei doic nyei en zingh zungv zieqv mv duqv. Mv zieqv duqv Ziouv nyei en zingh nyei zuiz naaic, se benx yietc nyungc zuiz dongh hoic zuqc Giduc nyei mienh, hoic zuqc sienx Yesu nyei mienh camv haic. Mbuo buatc orqc, maaih nduoh laanh mienh, mv deix gomh huv nor, nduoh laanh gomh huv baengc nyei mienh, ninh mbuo duqv zorc longx fih hnangv nyei. Mv baac maaih nduoh dauh zieqv mv duqv. Maaih nduqc dauh zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh hnangv. Bun cing gorngv mbuo Yesu mienh naaic, mbuo zuqc zanc-zanc jangx jienv, zanc-zanc oix zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Baulo ninh mbuox jiu-baang mienh gorngv, oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox weic maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 19 yiemc. Mbuo zuqc gengh zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv faix fim nor, nduqc dangh hnangv mbuo jiez gorn ngopv, jiez gorn guaix. Weic zuqc mbuo mangc ga'nyiec, mbuo mv mangc dingc Ziouv. Tin-Hungh ninh liouc ninh nyei en bun taux mbuo zuiz-mienh. Zipv Ziouv nyei en nyei mienh oix zuqc laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zieqv duqv en-zingh nyei mienh oix zuqc zoux nyungc-nyungc biux mengh ninh mbuo duqv zipv en nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh, mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux sic biux mengh gorngv mbuo duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih fu'jueiv yiem naaiv naaic, mbuo zinh ndaangc mienh gorngv oc, zoux domh mienh mienh zaih dangh Ziouv zanc mbuo duqv zoux nyei. Diuh nyungc deix baav mbuo mv duqv zoux hnangv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo maaih fu'jueiv dongh zieqv duqv en-zingh. Fu'jueiv zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh maaih nyungc fu'jueiv. Yie sienx gorngv mbuo yaac maaih fu'jueiv oc, zorqv mbuo maaih gauh camv yietc dauh nor, mbuo yaac maaih deix fu'jueiv oc, ninh mv zieqv duqv mbuo nyei en-zingh. Mv zieqv duqv en-zingh nyei fu'jueiv oc, mbuo haiz hnangv nor mbuo zoux domh mienh naaic. Se gorngv mv dauh fu'jueiv hnangv yiem mbuo deic-bung nor, mbuo zungv siemv duqv nyanc. Mbuo zoux gong kouv gorx, zoux ndeic, zoux ziex nyungc, mbuo ganh mv maaih, mbuo zungv siemv duqv bun nzengc ninh mbuo oc. Liuz ih zanc ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo duqv longx aqv, ninh mbuo mv zieqv duqv mbuo nyei en-zingh, ninh mbuo mv jangx taux mbuo yietc dangh. Ninh mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih nyanc mv mbuox mbuo hnangv oc, ninh mbuo mv jangx taux mbuo en-zingh, ninh mbuo mv gorngv jiex laengz zingh nyei jauv bun taux mbuo nyei maengc. Zungv gorngv jiex laengz zingh dongh mbuo zoux nyei. Mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo nyei hnyouv haiz hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih dauh fu'jueiv nor, haaix nyungc baac die maa, laengz zingh oc. Jangx taux mbuo nyei en-zingh, zieqv duqv mbuo nyei en-zingh, mbuo tengx haaix nyungc baac, mv gunv mbuo tengx dorh gu'nguaaz fun, ninh mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc maaih mbuo tengx ninh mbuo dorh mbuo nyei fun, ninh mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo maaih hnangv nor fu'jueiv hnangv nor, mbuo nyei hnyouv haiz hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mbuo yungz daaih, mbuo dorh daaih, ninh mbuo mv zieqv duqv en-zingh naaic nor, yie sienx gorngv mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo hnyouv mun. Hnyouv mun jiex bun taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo fu'jueiv mv zieqv duqv en-zingh. Hnangv naaic mbuo hnamv gaax oc, mbuo yungz daaih, mbuo dorh hlo daaih, mbuo nyei fu'jueiv mv zieqv duqv en-zingh, mbuo zungv ndongc naaiv hnyouv mun. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Se gorngv mbuo aengx gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv zieqv duqv ninh nyei en-zingh naaic, mbuo nyei Ziouv hnangv haaix nor? Ninh hnyouv hnangv haaix nor oc? Maiv dorngx gorngv oc. Mun nyei jauv buatc taux, se gorngv I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo zoux nouh, Tin-Hungh korv-lienh gorngv ninh mbuo dorh cuotv daaih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yietv cuotv taux wuov hnangv, ninh mbuo gorngv, O, mv dauh zienh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux gong ziex hnyangx mv duqv zinh nyaanh. Tin-Hungh bun I^yipv Mienh bun ninh mbuo zinh nyaanh daaih. Ninh mbuo dorh daaih zoux benx zienh daaih zaangc, gorngv naaic daaih zienh dorh ninh mbuo. Yesu mienh zieqv mv duqv en-zingh nyei mienh zoux bun Ziouv hnangv nor ndongc haaix mun. Mbuo hnamv zaaic baamh mienh. Mv baac yie mv oix longc ziouc haaix camv gorngv taux gorngv mv zieqv duqv en-zingh mienh. Yie oix longc ziouc gauh camv deix gorngv taux zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh, maaih laengz zingh hnyouv nyei mienh. Ging-Sou naaic mv daan oc bun mbuo buatc cing gorngv mv laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh fai gorngv mv zieqv duqv en-zingh mienh hnangv. Ging-Sou yaac bun mbuo buatc cing gorngv maaih laengz zingh nyei mienh, maaih mienh zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Bun mbuo buatc taux yaac bun mbuo zieqv duqv, yaac njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Maaih en-zingh nyei mienh aah, zuqc hnangv haaix nor biux mengh gorngv taux ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung Sou 140 zaang 13 yiemc gorngv, Kuv mienh zungv oix ceng fai dor-ziec. Meih nyei mengh, hnyouv zingx nyei mienh yaac oix yiem meih nyei nza'hmien. Singx Nzung Sou 140 zaang gorngv kuv mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Kuv mienh naaic ninh mbuo dau biux mengh oc, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, ninh mbuo dau yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh mbuo buoqc zaangc nyei, yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Ziouv zoux jiex daaih nyei, Ziouv ih zanc zoux nyei, Ziouv nqa'haav hingv oix zoux nyei gong, mbuo zieqv duqv nyei fai oc? Baulo yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 20 gorngv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. zanc-zanc weic maanc sic. Zien nor, yiem nyungc-nyungc mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haih zieqv duqv ninh nyei en. Hnangv yie gorngv maaih deix mienh gorngv yiem maanc sic hnangv nor meih cie zong jaax nyei oc. Meih hnangv nor haih laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv maaih dauh oix cie zong jaax, mv baac zong liuz jaax meih corc maaih maengc ziangh nyei, meih haih laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh goux jienv meih. Deix baav Tin-Hungh longc naaic daaih njaaux nyungc meih, bun meih faix fim nyei dieh nzunc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih mangc taux ziex nyungc Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Mbuo yiem naaiv seix zaangc nor mbuo mv haih laengz zingh gaux. Mbuo mv haih laengz zingh gaux Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang, mbuo buatc taux hnamv zaaic nyei zingh nyeic. Naaiv Yesu Giduc, ninh nyei ndoqc Dorn, jaaix jienv nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Naaiv nyungc zingh nyeic hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc, mbuo zuqc yiem maanc sic laengz zingh ninh, weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Yesu zoux nyei gong, laengz zingh Zaangc Diex. Ziouv nyei en gengh saauv maiv hingh, saauv nzengc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic zoqc zoqc mbuo maaih nyungc nyei, yiem mbuo nyei maengc mbuo laengz zingh. Singx Nzung Sou 103 da'nyeic ninh gorngv, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Hnyouv naaic dongh ndo jiex yiem mbuo baamh mienh oc, dongh mbuo haih ginv, dongh mbuo haih hnamv, dongh mbuo haih mun, dongh mbuo haih jangx taux, dongh mbuo haih zieqv duqv. Ninh gorngv yiem ninh nyei hnyouv ninh gengh ceng Ziouv. Mbuo gorqv-zeqc maengc, yiem mbuo nyei gorqv-zeqc maengc naaic mbuo ceng Tin-Hungh nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv la'kuqv ninh nyei en-zingh fai? Mbuo la'kuqv Tin-Hungh en-zingh mi'aqv. Mbuo gox baan oc, yie hnamv daaih aqc duqv bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh en-zingh. Zinh ndaangc oc, mbuo yiem mbuo deic-bung maaih deix mv maaih heh daqc. Mv daaih gorngv mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih ziex nyungc hnangv oc. Maaih deix lui-houx mv maaih zuqv. Yietc hnyangx duqv nzunc lui-houx, taux naaiv daaih lui-houx buangv nzengc mbuo nyei dorngx. Mbuo mingh haaix ndau oc, ih zanc mbuo niouv cie mingh. Yiem mbuo deic-bung naaiv zoqc jiex, mbuo gorngv maaih zoqc jiex naaic mouz buonc mienh maaih norm cie nyei. Zoqc jiex naaic mouz buonc mienh maaih ziex nyungc jaa-sic dongh mbuo hnamv zaaic nyei yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv lungh ndiev naaic, deix baav naaic, camv gorn nyei mienh ninh mbuo mv maaih taux ninh mbuo hnamv taux nyei. Mv baac mbuo taux naaiv dauh mbuo mv zieqv mv duqv naaic. Liuz mbuo nyei hnyouv mbuo ngorc, mbuo hnyouv mbuo mauv, mbuo hnyouv mbuo lorz, mv baac mbuo mv zeiz lorz Tin-Hungh, mbuo lorz ziex nyungc daaih dapv, jaa dapv mbuo nyei hnyouv jaa kungx, jaa dapv mbuo nyei hnyouv gauh jaa hlo, weic zuqc mbuo zieqv mv duqv Ziouv nyei en-zingh. Hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv mbuo zieqv duqv dongh mbuo maaih nyei, maaih lui-houx zuqv, maaih nyanc, mbuo buangv hnyouv aqv. Mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh hnangv naaic. Yesu oc, mbuo buatc taux ninh zorc longx butv gomh huv baengc, zorc liuz wuov dauh mienh. Maaih nduqc dauh ninh nzuonx daaih, ninh gorngv ninh longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Se gorngv Tin-Hungh zorc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh nyei baengc duqv zorc longx daaih, mbuo zuqc ceng jienv Tin-Hungh mbui nyei yiem mbuo nyei maengc, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Mbuo yaac zuqc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Zeiz nyei oc, mbuo ih zanc mbuo mv mbaapv njiec ga'ndiev ndau, mv baac mbuo nyei hnyouv oix zuqc mbaapv njiec mbuoqc ninh. Mv zeiz cing-mborqc. Maaih qangx mbuo zuqc gueic jienv daux gaux, maaih qangx mbuo zuqc gueic jienv laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc mbuoqc ninh, mbuo zuqc mbaapv njiec yiem ninh nza'hmien. Yesu naaic oc, Yesu naaic mv joux waac naaiv zuqc taux mbuo maaih 10 dauh zorc longx mv zeiz? Zeiz nyei lorqc. Wuov deix nduoh dauh ni? Maaih mienh camv mienh gorngv sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac ninh mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh nyei fai? Wuov deix nduoh dauh, ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, ninh mbuo mv ceng Tin-Hungh, ninh mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo mv nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Mv daaih gorngv zorc ninh mbuo sin, zorc ninh mbuo hnyouv, zorc ninh mbuo lingh wuonh yiem ninh mbuo maengc. Mv gunv gorngv Tin-Hungh liouc bun nyei en, mbuo duqv nyei naaic mv fih hnangv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv Tin-Hungh liouc nyei en bun taux mbuo mv fih hnangv. Zoqc deix camv deix oc, laanh laanh mienh duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv Tin-Hungh njoux mbuo, duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Laengz zingh naaic fongc horc oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic gorngv heuc Thanksgiving. Naaic corc mbuo caeqv daaih gorngv mbuo gorngv laengz zingh fongc horc. Maaih mienh ninh mbuo laengz zingh nyei oc, mv baac ninh mbuo mv fongc horc. Laengz zingh yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv, Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh mbuo fongc horc ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo zingh ginx, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo zorng-zengx, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo zinh zoih bun Tin-Hungh nyei fai? Mouz laanh mienh se gorngv mbuo gengh laengz zingh fongc horc biaa nyungc naaic, mbuo haih fongc horc hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih bun nzuonx Tin-Hungh oc. Mbuo gorngv, Ziouv aac, yie bun cing gorngv yie zien-zien zieqv duqv meih en-zingh. Zieqv duqv en-zingh nyei mienh oc, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei, ninh mbuo aengx bun nzuonx Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc hnangv naaiv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, maaih en-zingh nyei Giduc mienh oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei. Ninh mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh ih zanc Tin-Hungh zoux jienv nyei. Ninh mbuo yaac zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh laengz jienv zoux nyei yiem hoz nqaang. Liuz ninh mbuo hnyouv ziouc bun, ninh mbuo hnyouv ziouc maaih hnyouv ceng Tin-Hungh, liuz ninh mbuo nyei nzuih oc, yaac zuqc gorngv cuotv daaih. Ninh mbuo gengh laengz zingh. Laengz zingh naaic mv gorngv cuotv naaic mv haih gorngv oc, mbuo buatc taux. Maaih hnyouv laengz zingh, maaih nzuih gorngv cuotv yiem hnyouv se benx Singx Lingh ziangh nyei biouv, yaac benx buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo ceng. Mv daan hnangv naaic mbuo zuqc gorngv cuotv daaih. Mbuo baaux nzung naaic bun cing hnangv nor. Baulo ninh gorngv maaih en-zingh nyei Giduc mienh. Maaih en-zingh Giduc mienh naaic oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, yaac oix zuqc liouc Tin-Hungh nyei en nyei mienh yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Jiu-baang mienh oc, mbuo buatc taux jiu-baang mienh, sienx Yesu nyei mienh, mv horpc zuqc la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Mv daan ninh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo caux ninh maaih jiu tong. Ninh oc, ninh bun mbuo maaih maengc ziangh. Ninh ceix nyungc-nyungc longx nyei bun mbuo. Mv daan gorngv ceix nyungc longx bun mbuo, weic naaiv sienx Yesu mienh, Giduc mienh, yiem maanc sic mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh, mbuo mv horpc zuqc la'kuqv Ziouv nyei en. Mv daan ninh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mv baac ih zanc oc, ninh dorh mbuo taux norm deic-bung daaih. Mbuo maaih haaix dauh haih mbeix duqv buatc fai haih hnamv duqv taux gorngv zinh ndaangc mbuo yiem mbuo nyei deic-bung naaic haih duqv taux nyungc deic-bung daaih, haih duqv yiem nyungc dorngx oc, hnamv zaqc nyei dorngx. Weic naaiv oc, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih camv nyei, maaih camv nyungc kouv yiem naaiv seix zaangc naaiv, yie sienx gorngv mbuo maaih lorqc. Maaih ziex nyungc kouv naanc, maaih ziex nyungc kuonx naanc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei. Yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc naaic, yietc hnoi maaih nyungc sic daaih nyau jienv mbuo, zorv jienv mbuo, kuonx jienv mbuo nyei. Mbuo mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc oc, mbuo haih ginv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haih laengz zingh weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo haih ginv laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc oc, mbuo yaac haih laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv norm deic-bung. Mbuo maaih nyei, mv gunv camv mbuo zoqc, mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih nyei. Mv daan hnangv, mbuo yaac horpc zuqc jangx taux Ziouv nyei fuqv, jangx taux Ziouv nyei en bun taux mbuo. Mbuo hnamv daaih mbuo maaih jiu-baang, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih ziex nyungc Tin-Hungh ceix nyei en bun mbuo camv gormx fungc aqv. Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi oc, yie oix lengc jeiv nyei, yie gorngv, se gorngv yie gorngv mbuox jiu-baang mienh, gorngv mbuox mbuo heuc mbuo gorngv nor, mbuo mbenc jienv mbuo gorngv, mv baac yie mv oix gorngv mbuo mbenc jienv ndaangc. Yie oix bun mbuo gorngv yiem hnyouv. Haaix nyungc dongh mbuo gengh laengz zingh nor, yie ginv 10 laanh mienh daaih yiem gu'nguaaic. Sorng mbuo buatc mbuo mbuox nor, gunv mbuo cuotv naaiv daaih orqc liuz nor, aav dangh yie gorngv baac liuz mbuo cuotv daaih mbaih jienv yietc dauh gorngv liuz gorngv eix dauh hnangv nor ei jienv naaic.